ով փառքի Աստուած, ով զօրութեան Աստուած, ով ճշմարիտ Աստուած, ով արքայ արքաներու, տէր տէրերու, միակ Աստուածն ես, որ ամենակարող ես, միակ Աստուածն ես, որ բարի ես, միակ Աստուածն ես, որ իր ժողովուրդին համար իր կեանքը դրաւ, միակ Աստուածն ես, որ հոգատար ես, միակ Աստուածն ես, որ ճշմարիտ ես, միակ Աստուածն ես, որ ողջ ես։ Հալելույա։ Կը պատուենք քեզի, Հայր։ Կը պատուենք քու ներկայութիւնը։ Կը պատուենք քու էութիւնը։ Շնորհակալ ենք այն հնարաւորութեան համար, արքայ, որ այսօր մենք երկնքին հետ միաբան ենք։ Երկնքին հետ միաբան մենք կ'աղաղակենք։ Երկնքին հետ միաբան մենք կը կանչենք քու անունը։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ մենք կտոր մը երկինք այս երկրի վրայ կ'ապրինք։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ դուն կու գաս քո ժողովուրդին մէջ, կու գաս եւ կ'այցելես։ Շնորհակալ ենք, Տէր, քո բարութեան համար։ Շնորհակալ ենք քո ողորմութեան համար։ Շնորհակալ ենք քո յաւիտենական սիրոյդ համար, որ դուն կը սիրես մեզի յաւիտենական սիրով, ամենակարող Աստուած, եւ քու սէրը չի վերջանար։ Շնորհակալ ենք, որ դուն այսպէս Աստուած ես։ Եւ մենք մեզի երանի կու տանք, Հայր, որ քեզի պէս Հայր եւ Աստուած ունինք։ Թող այսօր դժոխքը լսէ, որ մենք քեզի պէս իրական Աստուած ունինք։ Թող այսօր երկինքը, երկիրը, աշխարհը, դժոխքը լսէ, որ մենք քեզի պէս Աստուած եւ Հայր ունինք։ Հայր, մենք հպարտ ենք քեզմով։ Մենք կը պարծենանք քեզմով։ Մեր միակ պարծանքի տեղը դուն ես։ Մեր միակ պարծանքը դուն ես։ Օ, հալելույա։ Երանի մեզի, Հայր, որ քեզի պէս տէրերու Տէր, արքաներու արքայ ունինք։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն կու գաս, կը բժշկես։ Արքայ, դուն չես նայիր մեր թերութիւններուն, դուն չես նայիր մեր տկարութիւններուն, դուն չես նայիր մեր մեղքերուն։ Հայր, կու գաս ողորմութեամբ, կու գաս ազատելու մեղքերէն, կու գաս բժշկելու վէրքերէն, կու գաս, իմ արքայ, որ մեղքի շղթաները կտրուին եւ քանդուին քո ժողովուրդի կեանքէն։ Օ, հալելույա։ Յիսուս, շնորհակալ ենք, որ դուն խաչուեր ես մեզի համար։ Յիսուս, շնորհակալ ենք, որ արիւն թափեր ես մեզի համար։ Շնորհակալ ենք, Յիսուս, որ մինչեւ վերջ գացեր ես։ Շնորհակալ ենք, Յիսուս, որ դուն Գողգոթայի ճանապարհին կէս չի ձգեցիր։ Այն խաչը գետին չի ձգեցիր, Յիսուս։ Այն խաչը շալկեցիր մինչեւ վերջ, յանուն մեզի, Յիսուս։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Դուն խաչուեցար, որ մենք այսօր ապրինք։ Դուն արիւն թափեցիր, որ մենք այսօր մաքրուինք եւ սրբուինք։ Դուն մահացար, թաղուեցար, որ մենք այսօր ապրինք, եւ երրորդ օրը յարութիւն առիր, որ այսօր դժոխքը մեր վրայ օրինաւոր իշխանութիւն չունենայ։ Այսօր մահը մեր կեանքերու մէջ իշխանութիւն չունի, որովհետեւ Քրիստոսը յարութիւն առեր է մեռելներէն։ Շնորհակալ ենք, Հայր, յայտնիր քո փառքը մեր կեանքերու մէջ։ Սիրելի ժողովուրդ, խնդրեմ, խնդրէ Տիրոջմէ, որ իր փառքը յայտնէ քեզի։ Իր ներկայութիւնը, իր ողորմութիւնը, իր իրականութիւնը։ Հայր իմ Աստուած, ես աղօթք կ'ընեմ հոս գտնուող եւ մեզի դիտողներուն համար։ Ամէն մէկ անձ, որ քո իրականութիւնը չէ ճաշակած, կամ ամէն մէկ անձ, որ ընդհանրապէս հեռացեր եւ մոռցեր է քո ներկայութիւնը, կը խնդրեմ, արքայ, հպուիս։ Կը խնդրեմ, Տէր, թող հիմա ամէն մէկ անձ քո ներկայութիւնը վերապրի։ Ներկայութիւնդ վերապրի։ Սուրբ Հոգի արքայ, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես։ Շարժուիր աս վայրին մէջ, արքայ, կը խնդրենք, Սուրբ Հոգի Աստուած, եւ շարժուիր այն ամէն տուներու մէջ, որոնք կը դիտեն մեզի։ Շարժուիր, Տէր, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, ըրէ, արքայ, այն ինչ որ աչքիդ հաճելի է։ Օ, հալելույա, ով բժշկող Աստուած, ով հոգատար Աստուած, դուն բժիշկն ես մեր, դուն բժիշկն ես քո ժողովուրդին, դուն հոգատարն ես քո ժողովուրդին, դուն քո ժողովուրդին կարիքները լրացնող հայրն ես, դուն ամենակարողն ես եւ դուն զօրքերու Տէրն ես։ Ով բժշկող Աստուած, թող քո բժշկարար զօրութիւնը իջնէ հիմա ամէն մէկ անձի վրայ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Թող վէրքեր բժշկուին։ Թող շղթաներ քանդուին։ Թող մարմնի հիւանդութիւններ բժշկուին։ Թող տկարութիւններ հեռանան։ Թող թուլութիւններ հեռանան։ Թող հիւանդութիւններ խայտառակուին։ Յիսուսի անունով։ Յիսուսի անունով։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Հալելույա։ Որ կաս եւ կը գործես եւ կը փառաւորուիս քո ժողովուրդի կեանքի մէջ։ Կը փառաւորուիս քո ժողովուրդի միաբանութեան մէջ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք։ Զգացումներ բժշկէ հիմա, Հայր։ Մտքեր բժշկէ հիմա, Հայր։ Յարաբերութիւններ բժշկէ հիմա, Հայր։ Ընտանիքներ բժշկես հիմա, Հայր։ Կեանքեր բժշկես հիմա, Հայր, կը խնդրենք։ Մարմիններ բժշկես, կը խնդրենք։ Հալելույա։ Հալելույա։ Սիրելիս, ընդունիր Տիրոջ բժշկութիւնը։ Ընդունիր Տիրոջ բժշկութիւնը։ Հալելույա։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն քո ժողովուրդին պարապ չես ղրկեր ետ։ Հալելույա։ Իրական Աստուած, ճշմարիտ Աստուած, զօրեղ Աստուած, դժոխքը սարսափեցնող եւ դողացնող ճշմարիտ Աստուածն ես դուն։ Եւ մենք միայն եւ միայն կ'երկրպագենք եւ ծունկ կը ծռենք միայն ճշմարիտ Աստծոյ առջեւ, որ Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի Աստուածն է։ Հալելույա։ Ամբողջ սրտովը ծափէ, սիրելիս։ Աստծոյ վայել ձեւով ծափէ։ Իր աստուածութեան արժանի ձեւով ծափէ։ Ծափէ, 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 մի կենար։ Սրտանց ծափէ։ Եթէ յոգներ ես, նորէն ծափէ։ Ուժ չունիս, ծափէ, ինքը քեզի ուժ տուողը ինքն է։ Ծափէ, հալելույա։ Ամբողջ ծափահարութիւնները քեզի, արքայ, ամբողջ ծափահարութիւնները քեզի, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ հոս ես, բարի եկեր ես մեր մէջ, իմ Աստուած։ Ամբողջ փառքերը, ամբողջ գովասանքները, ամբողջ ծափահարութիւնները քեզի են, ով Ալֆա եւ Օմեգա, միակ ճշմարիտ Աստուած, որ էիր, որ ես եւ որ պիտի գաս քո փառքով։ Հալելույա։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Այսօր Աստուած իր փառքը կը յայտնէ քեզի եւ դուն կ'ելլես հոսկէ նորոգուած, ազատագրուած, բժշկուած, կեանքով լեցուն։ Չես ելլեր ինչպէս եկար, կ'ելլես նոր ծնած։ Հալելույա։ Ամէն։ Հալելույա։ Ամէն։ Կրնաք նստիլ Աստծոյ սուրբ ներկայութեան մէջ, քաղցր ներկայութեան մէջ, ինչ ըսենք, զօրաւոր ներկայութեան մէջ։ Հալելույա։ Աստուած հոս է։ Աստուած ներկայ է։ Եւ ուր որ Աստուած կայ, հոն խաւարը կը փախի։ Երբ որ կայ խաւար, ըսել է թէ լոյսի բացակայութիւնը։ Խաւար ի՞նչ ըսել է, այսինքն լոյս չի կայ հոն։ Բայց երբ որ ճշմարիտ լոյսը կայ, հոն խաւարը գոյութիւն չունի։ Անոր համար կը խնդրեմ ամէն սրտով, ասանկ, քու միտքդ, քու սիրտդ, քու ամէն զգացումներդ, ամէն ինչը կեդրոնացնես այսօր Աստծոյ խօսքին վրայ, որովհետեւ լուրջ Աստուած քեզի պիտի հպուի այսօր։ Ամէն։ Որովհետեւ Աստուած բժշկող Աստուած է, որովհետեւ Աստուած կեանքի Աստուած է։ Կը հաւատաս, չէ՞։ Կը հաւատաս իր իրականութեան։ Կը հաւատաս իր ճշմարտութեան։ Եթէ 100-էն մէկ կասկած նոյնիսկ ունիս, ըսէ. «Տէր, այդ 100-էն մէկ կասկածս փոխէ, հաւատքի դարձուր»։ Անկեղծ եղիր Աստծոյ հետ։ Դուն քեզի, դուն քու ջանքերովդ մի զօրեր, որ հաւատք ունենաս։ Դուն քու ջանքերովդ մի զօրեր, որ ասանկ բան մը ըլլայ։ Ըսէ. «Հայր, օգնէ ինծի։ Ոչ իմ ուժով է, ոչ իմ կարողութիւնով է, ոչ իմ կարողութիւնով է, այլ քու հոգիով է»։ Ամէն։ Հալելույա։ Անցնինք այսօրուայ խօսքին։ Այսօրուայ խօսքով Ես կը հաւատամ, որ քու միտքդ եւ քու մտածելակերպդ կը փոխուի կեանքի նկատմամբ։ Գիտես, այս աշխարհը լեցուն է դժուարութիւններով, լեցուն է մարտահրաւէրներով, լեցուն է իրադարձութիւններով, դժուարութիւն, արգելքներ, փորձութիւններ, լեցուն է։ Ո՞վ ասոր այո կ'ըսէ։ Կը վկայենք ամէնքնիս, չէ՞։ Եւ մենք ասկէ փախուստ չունինք։ Բայց Աստուած ի՞նչ ըսաւ, Յիսուս ի՞նչ ըսաւ։ Այս աշխարհի մէջ նեղութիւններ պիտի ունենաք, բայց քաջասիրտ եղէք։ Մեզի չէ խոստացուած առանց դժուարութիւններու եւ առանց պրոբլեմներու կեանք։ Մեզի խոստացուեր է, որ այդ դժուարութիւններուն եւ պրոբլեմներուն վրայ մենք յաղթող կ'ըլլանք։ Ամէն։ Պրոբլեմները անպայման պիտի գան, դժուարութիւնները պիտի գան։ Փախուստ չունինք, բայց դժուարութիւնները եւ պրոբլեմները իրենք ալ փախուստ չունին իմ եւ քու հարուածէն։ Ամէն կ'ըսե՞ս ասոր։ Իրենք պիտի գան, այսպէս թէ այնպէս։ Փախուստ չունինք, չէ՞։ Իրենք ալ փախուստ չունին մեր հարուածներէն։ Այսպէս կամ այնպէս իրենք մեզմէ պէտք է հարուած ստանան։ Ինչպէ՞ս հարուած կը ստանան մեզմէ։ Շատ բաներով։ Մենք հիմա անոնց մասին պիտի խօսինք։ Այսօրուայ քարոզին վերնագիրը. դժուարութիւններուն կը յաղթես։ Դուն մարդ ես, որ դժուարութիւններուն կը յաղթես, սիրելիս։ Նայիր, Հաճի, կը խնդրեմ, ամէն մէկ նախադասութիւն, ամէն մէկ բառ, որ այսօր Աստուած պիտի խօսի, չեմ գիտեր, կ'ուզես գրես, կ'ուզես սրտիդ վրայ գրէ, կարեւորը փորագրուի քո մէջ։ Ես աղօթք կ'ընեմ Յիսուսի անունով, որպէսզի փորագրուի եւ հազարապատիկ պտուղ բերէ։ Մենք պէտք է զինենք մեր միտքը։ Ինչպէ՞ս զինենք մեր միտքը։ Մենք զինենք մեր միտքը այն մտածումով, լաւ լսենք, հաճիք։ Մենք պէտք է զինենք մեր միտքը այն մտածումով, որ մենք կեանքի ընթացքին պիտի ունենանք դժուարութիւններ եւ նեղութիւններ։ Հիմա կրնայ ըլլալ սպասեցիր, որ ըսեմ քեզի, մեր միտքը պէտք է մենք զինենք Աստուծոյ խօսքով, Քրիստոսի մտքով եւ այլն եւ այլն։ Ասոնք այո եւ ամէն, ասոնք պիտի ըլլան։ Բայց հիմնական բանալին մեր կեանքի մէջ, որ մենք կրնանք յաղթել պրոբլեմներուն եւ դժուարութիւններուն, ան է, որ դուն քու մտքիդ զինես եւ ըսես, որ դուն կեանքի մէջ կ'ապրիս, որ դուն փախուստ չունիս պրոբլեմներէ եւ դժուարութիւններէ։ Որովհետեւ դուն երբ որ համոզուիս, որ Քրիստոսի մէջ որ երբ որ եկանք, ուրեմն կեանքը հեզասահ պիտի ընթանայ, պրոբլեմներ պիտի չըլլայ, ամէն ինչ պիտի փոխուի դէպի լաւ, այո եւ ամէն պիտի ըլլան, բայց կան դժուարութիւն եւ նեղութիւն։ Եթէ դուն այդպէս ձեւով մը խաբուած ըլլաս, սիրելիս, իրադարձութիւններուն եւ դժուարութիւններուն առջեւ դուն գիտես, կը հիասթափուիս։ Առաջին քայլ դէպի պարտութիւն կ'ըլլայ։ Գիտես ինչին կը նմանի։ Պզտիկ մը ինքը կեանքը դեռ նոր կեանքի կը մտնէ։ Պզտիկները չեն գիտեր կեանքը դժուար է, կեանքի մէջ արցունք կայ, կեանքի մէջ տառապանք կայ, լուր չունին։ Չէ՞։ Յանկարծ պզտիկին բան մը ըլլայ, ինքը պզտիկը կու լայ, իրար կ'անցնի, կը վախնայ։ Որովհետեւ ինքը լուր չունի, որ ինչերու դէմ պիտի կենայ։ Բայց մեծ մարդը ինքը կրնայ յստակ գիտնալ, որ այս կեանքը այսպէս է։ Բայց մենք, որպէս հաւատացեալ, շատ ատեն սատանան մեզի կը խաբէ եւ կ'ըսէ, որ դժուարութիւններ, նեղութիւններ պիտի չըլլայ։ Սիրելիս, դժուարութիւններ եւ նեղութիւններէն մենք փախուստ չունինք որպէս Յիսուս Քրիստոսի զաւակներ։ Երբ որ քու միտքդ զինես, վերջ։ Դուն առաջին քայլ դէպի յաղթանակ կ'երթաս արդէն։ Գիտես, օդաչուները, երբ որ իրենք կը սորվին եւ դասերու կ'երթան, ուզեմ լսէք, շատ կարեւոր է։ Օդաչուները, երբ որ իրենք կը սորվին եւ կը սկսին դասի երթալ, իրենք դասեր կ'առնեն կեղծ պրոբլեմներու, որ իրենք երբ որ կը սորվին եւ իրենք օդն են, իրենց մարզիչը իրենց այնպիսի կեղծ պրոբլեմներու մէջ կը մատնէ, որ իրենք մարզուին եւ վարժուին պրոբլեմի ատեն իրենք ինչպէս պիտի դիմադրեն, իրենք ինչպէս reaction պիտի տան։ Իրենց կը սորվեցնեն, որ պրոբլեմներու պիտի հանդիպինք։ Անոր համար այսօր դուն եւ ես առաջինը պէտք է մեր մտքին ըսենք, մեր միտքը զինենք, որ մենք պրոբլեմներու պիտի հանդիպինք։ Բայց հիմա ասիկա յանկարծ սխալ կողմը չի տանիք, որ դուք ամէն անգամ պրոբլեմ սպասէք։ Այդպիսի մարդիկ կան, պրոբլեմ պիտի ըլլայ, չար բան պիտի ըլլայ, գէշ բան պիտի ըլլայ, ասի ատի չէ։ Անի գէշ դիւային բան է, որ ինքը միշտ վատը կը սպասէ, միշտ վատը, միշտ պրոբլեմ, միշտ պրոբլեմ, բան մը կ'ըլլայ ինքը, անպայման պրոբլեմ պիտի ըլլայ։ Իրավիճակ մը ինքը պիտի գործէ, բան մը պիտի ընէ, վստահ պիտի չյաջողի։ Ամէն ինչ դժուար է, ամէն ինչ պրոբլեմ է։ Ասի ատի չէ, համոզուինք։ Ամէն։ Հանկարծ ատոր չերթաս կամ այդպիսի մտածելակերպ ունեցող մարդ չըսէ, որ ահա տեսա՞ր, ես ճիշդ եմ։ Ատի չէ։ Ոչ ալ ես քեզի կ'ըսեմ, որ քեզի հիասթափութեան կամ քեզի յուսահատութեան կը տան։ Ոչ, այսօրուայ խօսքով դուն պիտի քաջալերուիս։ Ոչ թէ պիտի յուսահատիս, պիտի ըսես, ես չեմ եկած քեզի, չեմ ըսեր կոր, որ նայիր, կեանքը ամէն պրոբլեմ է, հա։ Ես ատի չեմ ըսեր կոր։ Կեանքի մէջ դժուարութիւն պիտի ունենաս, բայց դուն յաղթող ես։ Դժուարութիւններուն յաղթող մարդ ես դուն։ Ամէն։ Հալելույա։ Եւ չի կարծես, որ հանկարծ, որ լման մեր կեանքի ընթացքին մենք միշտ, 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 միշտ պրոբլեմ պիտի ունենանք։ Մենք պրոբլեմներու եւ դժուարութիւններու շրջաններ կ'ունենանք։ Նայիր, մենք որպէս Աստուծոյ զաւակ, մենք հոգեւոր աշխարհի հետ միշտ պատերազմի մէջ ենք։ 24 ժամ մեզի համար երկնքի մէջ պատերազմ կայ։ Եւ մենք այդ պատերազմին մասնիկ ենք։ Մենք այդ պատերազմի մէջ ենք։ Բայց այդ պատերազմը ունի ընթացք, ունի իր ամենազօրաւոր ատենը, ունի քիչ մը հանդարտ ատենը, ունի քիչ մը, ասանք, աւելի պրոբլեմ ատենը, բայց մենք միշտ այդ բանի մէջ ենք, այդ պատերազմի մէջ ենք։ Հոստեղ նայ Աստուած ինչ կ'ըսէ, Եսայի 43:2։ Եղբայրս, կրնա՞ս գաս, հաճիս։ Նայ ինչ կ'ըսէ Աստուած. «Երբ ջուրերէն անցնիս, ես քեզի հետ պիտի ըլլամ։ Երբ գետերէն անցնիս, պիտի չընկղմիս։ Երբ կրակի մէջէն քալես, պիտի չայրիս, բոցը քեզի պիտի չի բռնկեցնէ»։ Հոստեղ Աստուած կ'ըսէ, որ, սիրելի զաւակս, դուն երբ որ այն շրջանը, որ պիտի գայ քու կեանքիդ մէջ, որ դուն երբ որ ջուրերէն անցնիս, ես քեզի հետ եմ։ Դուն երբ որ գետերէն անցնիս, դուն պիտի չընկղմիս։ Երբ կրակի մէջէն քալես, պիտի չայրիս, բոցը քեզի պիտի չայրէ։ Այս կրակը, այս ջուրը, այս գետը, սիրելիս, ի՞նչն է։ Ի՞նչն է։ Այն դժուարութիւններն է, որ մեր դէմ կ'ելլէ։ Այն մարտահրաւէրն է, որ, մարտահրաւէրներն է, որ մեր դէմ կ'ելլէ։ Մարտահրաւէր ըսել է թէ թահադդի։ Մարտահրաւէր, challenge։ Քեզի մարտի, քեզի կռիւի կը կանչէ։ Մեր կեանքի մէջ, մեր դէմ ասոնք շատ պիտի ելլեն։ Երբ որ այդ շրջանէն անցնիս, կ'ըսէ, որ այդ շրջանները քեզի պիտի չընկղմեն։ Այդ շրջանները, այդ պատերազմի, այն կրակի շրջանները դուն պիտի յաղթես։ Դուն պիտի չընկղմիս։ Հալելույա։ Գիտես, կ'ուզեմ եւ Աստուած կ'ուզէ, որ մեր նայուածքը դժուարութիւններու, դժուարութիւն բառի, մարտահրաւէր բառի, փորձութիւն բառի, աս բառերուն նկատմամբ մեր նայուածքը պէտք է փոխուի։ Գիտես, երբ որ դուն դժուարութեան բառի հանդիպիս, ի՞նչ կ'ըլլաս։ Հիմա ձեր երեսները որ կը տեսնեմ, ասանկ դժուարութեան մասին կը խօսիմ, չէ՞ որ արդէն դուք կրնալ ալ կը սպասէիք, նայէ, Աստուած ամենակարող է, հալելույա։ Ձեր երեսը ասանկ է, արդէն դժուարութեան մէջ ենք, մէկ հատ ալ դժուարութեան մասին կը խօսիս կոր։ Դժուարութեան բառի նկատմամբ մեր նայուածքը պիտի փոխուի։ Պիտի նայիս դժուարութիւններուն որպէս յաղթականի դիրքով, ոչ թէ վախի դիրքով։ Կը լսե՞ս, դուն դժուարութիւններէն պիտի չի վախնաս։ Դուն փորձութիւններէն պիտի չի վախնաս։ Ես եւ դուն չենք կանչուած դժուարութիւններէն փախինք կամ վախնանք։ Ես եւ դուն չենք կանչուած փորձութիւններէն եւ challenge-ներէն փախինք, վախնանք եւ այդ բառին վախով նայինք։ Սիրելիս, դէմը պիտի կենաս։ Հետս ես, չէ՞։ Այսօրուընէ վերջ աղօթք կ'ընեմ Յիսուսի անունով, որ Աստուծոյ ժողովուրդին նայուածքը դժուարութիւններու նկատմամբ փոխուի։ Դժուարութիւնը չի գար, սիրելիս, քեզի սպաննելու, դժուարութիւնը կու գայ քեզի զօրացնելու։ Մենք կեանքի մը մէջ կ'ապրինք, որ ամէն second դէմ առ դէմ կու գանք դժուարութիւններու։ Մենք պիտի չի փախինք։ Պիտի նայիս, գիտես ինչ, պիտի նայիս, ասանկ ըսես, բարի եկար, յալլա, մարզուիմ։ Կը կարծէք, որ ես դժուարութիւն չունիմ, չէ՞։ Շատեր կը կարծեն, ես շատ կեանքս ասանկ բամպակի վրայ է։ Ես այդպէս դժուարութիւններ ունիմ, այդպէս մարտահրաւէրներ ունիմ, այդպէս փորձութիւններ ունիմ, սիրելիս, բայց Աստուած ունիմ, որ ինծի ատոնց վրայէն յաղթող կը հանէ։ Այն Աստուածը նոյն Աստուածն է, որ քու Աստուածն է։ Ես ուրիշ Աստուած չունիմ, կամ դուն ուրիշ Աստուած չունիս, մէկ Աստուած է, որ մենք միասին իրեն կ'երկրպագենք։ Ամէն։ Եթէ ես հոս ելեր կը խօսիմ, կը քարոզեմ, ըսել չէ թէ որ սահուն է, խորդուբորդ է, բայց իմ Աստուած խոստացեր է, որ խորդուբորդ ճանապարհները շտկէ մեզի համար։ Ամէն։ Հաւատա անոր։ Գիտես, Յիսուս ըսաւ, որ քաջասիրտ եղիր, ես աշխարհին յաղթեցի։ Այս աշխարհի մէջ նեղութիւններ պիտի ունենանք։ Յովհաննէս 16-ի մէջ գրուեր է։ Յիսուս ըսաւ իր աշակերտներուն, քեզի այսօր Յիսուս կ'ըսէ. «Սիրելի զաւակս, աշխարհի մէջ նեղութիւններ պիտի ունենաս, բայց քաջասիրտ եղիր»։ Դուն եղե՞ր է, որ աղօթեր ես Աստուծոյ քաջասրտութեան համար։ Սիրելի ժողովուրդ, քաջասրտութիւնը մէկ վայրկեանուայ գործ չէ։ Քաջասրտութիւնը այսպէս նշանով կամ այսպէս բանով չէ, քաջասրտութիւնը ընթացք կ'ուզէ։ Քաջասրտութիւնը Աստծոյ հետ քալելով կ'ըլլայ։ Եթէ դուն չես խնդրած ասկէց առաջ Աստուծմէ, որ ըսես. «Տէր, կ'աղաղակեմ, քաջասիրտ ըլլամ, օգնէ ինծի», այսօրուընէ մէջ այս աղօթքը ամէն օր ըրէ։ Որովհետեւ մենք պէտք է քաջասիրտ ըլլանք, պէտք չէ վախնանք այս աշխարհի մէջ եղածներէն։ Իմ ամէն օրուայ աղօթքներէս է. «Տէր, քո մէջ զօրաւոր ըլլամ, քու մէջ խիզախ ըլլամ, այս աշխարհի մէջի վատ լուրերէն, չար լուրերէն չի վախնամ»։ Աղօթես ատոր համար։ Դուն քու անձդ Քրիստոսի մէջ պատրաստես, որ երբ որ փոթորիկները գան, դուն արդէն մարզուեր ես։ Երբ որ դժուարութիւնները եւ այդ ճնշումները գան, արդէն դուն հաստատ ես քու Տիրոջ մէջ։ Սիրելի ժողովուրդ, Սատանան ամէն ինչ կ'ընէ, որ քեզի եւ ինծի Աստուծոյ ծրագիրէն հանէ։ Ամէն ինչ կ'ընէ, որ Տիրոջ բարի, հաճելի, կատարեալ ծրագիրը չի կատարուի կեանքիդ մէջ։ Ամէն ինչ կ'ընէ։ Կը կարծես հանգիստ նստեր է։ Գիտես, դուն կը յոգնիս, կը ձանձրանաս, այսպէս կը նստիս։ Վազ կ'անցնի շատ ատեն։ Չեմ գիտեր ինչերու մէջ կ'ըլլանք։ Սատանան չի կենար։ Չի կենար ինքը։ Իր ամէն նպատակը քեզի եւ ինծի Տիրոջ ծրագիրէն հանել է։ Բայց երբ որ դուն խիզախ ըլլաս, դուն Աստուծոյ մէջ ըլլաս, գիտնաս, որ այդ իրավիճակը որ եկաւ, այդ դժուարութիւնը որ եկաւ, գիտակցիս, ըսես, որ քու անունդ տաս եւ ըսես. «Ասի եկեր է ինծի Տիրոջմէս հեռացնելու, բայց ես ետ կը մղեմ անոր, բայց ես կը դիմադրեմ անոր, բայց ես կը մանրեմ անոր», որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ Տէրը իմ թշնամիներուս կռնակը ինծի դարձնել պիտի տայ։ Քու Աստուածդ քեզի խոստացեր է, որ քու թշնամիներուդ կռնակը քեզի դարձնել պիտի տայ։ Ի՞նչ ըսել է ասի, գիտես։ Այսինքն՝ քու թշնամիներդ պիտի փախին քեզմէ։ Պիտի փախին։ Եւ կ'ըսէ. «Եւ ես իրենց պիտի մանրեմ, մինչեւ որ իրենք վերջանան եւ դառնան փողոցը նետուած փոշիի նման»։ Այս է դժուարութիւններուն եւ փորձութիւններուն վերջը, բայց քու վերջդ յաղթութիւն է։ Քու վերջդ փառք է, եթէ կը մնաս Աստծոյ հետ։ Մի փախիր որեւէ մէկ դժուարութենէ։ Սիրելիս, դժուարութիւնները կու գան, որ քեզի զօրացնեն, դժուարութիւնները կու գան, որ քեզի մարզեն, դժուարութիւնները եւ փորձութիւնները կու գան, որ քեզի ընեն այն մարդը, որ Աստուած քեզի կանչեր է, որ ըլլաս։ Գիտես, արծիւը, ձագ արծիւը, պզտիկ արծիւը, ինքը երբ որ պիտի թռիլ սորվի, իր հայրը իրեն իր թեւին վրայ կը դնէ, մինչեւ մեծնայ, հայր արծիւը իրեն միասին կը թռին։ Բայց երբ որ ժամանակը գայ, որ ձագ արծիւը կամ զաւակ արծիւը, ըսեմ, ինքը պէտք է այլեւս մինակը թռի, իր հայրը գիտես ի՞նչ կ'ընէ։ Գնա սերտէ արծիւի մասին։ Իր հայրը իր ձեռքը կը թօթուէ մէկ հատ, որ իր զաւակը իր ձեռքէն իյնայ։ Իր հայրը, ուրիշ մէկը չէ։ Իր հայրը այսպէս կ'ընէ աւելի ամուր, որպէսզի իյնայ։ Ինչո՞ւ։ Որպէսզի ինքը զաւակը մինակը սկսի թռիլ։ Ինքը վստահի ինքն իրեն, ինքը զօրանայ եւ ինքը այն հովին դէմ կենայ, այն հովը ճեղքէ։ Բայց հայրը չի ձգեր իրեն, չ'երթար։ Հայրը հեռուէն կը նայի իրեն, իր ետեւէն կը թռի, իր ետեւէն կը նայի իրեն, որ երբ որ տեսնէ, որ ձագը այլեւս չի կրնար կոր թռիլ, չի կրնար կոր վերելել եւ պիտի իյնայ, պիտի մահանայ, հայրը կը սուրայ, իրմէ վար կ'երթայ, լսէ, իրմէ վար կ'իջնէ եւ իրեն ետ թեւին վրայ հանելով իրեն կը բարձրացնէ։ Եթէ դուն եւ ես դժուարութիւններէն փախինք, այդպէս ալ վար կ'երթանք։ Մի մոռնար, որ քու դժուարութիւններուդ մէջ քու հայրը ետեւէդ քեզի կը նայի։ Քու հայրդ քեզի չի ձգեր ջախջախուիս։ Քու պապան քեզի չի ձգեր վիրաւորուիս։ Քու պապան քեզի չի տար օտարի ձեռքը։ Չի տար։ Ինքը կը սուրայ, կու գայ քեզի կ'առնէ, կը բարձրացնէ։ Անոր համար դիմադրէ դժուարութիւններուն, մի փախիր։ Գիտես, Յիսուս Քրիստոս Գեթսեմանի պարտէզը, գիտէք ինչ էր, չէ՞, Գեթսեմանի պարտէզին իմաստը։ Հոն, ձիթապտուղը ուր կը ճզմուի, հոն ատ վայրն էր։ Յիսուս պարապի, ամէն տեղ պարապի չի գնաց։ Գեթսեմանին ատի կը նշանակէ, սիրելիս, այսինքն տեղ մը, որ կը ճզմուի եւ իր մէջէն իր իւղը, իր զէյթը կ'ելլէ։ Խնդրեմ քեզմէ, որպէս քոյրիկ, Գեթսեմանիէն չի փախիս։ Այն դժուարութիւններէն որ կու գայ, չի փախիս։ Ինչ ալ ըլլայ, որ տեսակի դժուարութիւն, հիմա պիտի գանք դժուարութեան տեսակները, բայց որ տեսակի որ դժուարութիւն է, չի փախիս, մնա դէմ առ դէմ։ Մնա իր դէմ, որպէսզի զօրանաս եւ քու օծութիւնդ աւելնայ։ Հալելույա։ Դժուարութիւններու մէջ կրնայ ըլլալ կը կարծես, որ քու հայրը քեզի ձգեր է, չի ձգեր։ Թէեւ հայրդ, մայրդ քեզ թողուն, բայց ես քեզ չեմ ձգեր։ Սիրելիս, մեր մարդկային մտքին ծանր է, որ մէկու մը հայրը, մայրը ձգեն։ Բայց Տիրոջ սէրը նայիր, թէեւ հայրդ, մայրդ ձգեն, ատի կրնայ ըլլալ, ըլլայ մարդկութեան մէջ, բայց իմ քով չըլլար, կ'ըսէ Աստուած։ Երբ որ հիմա դուն եթէ նեղութեան մէջ ես, եթէ հիմա դուն դժուարութիւններու մէջ ես, եւ դուն սկսեր ես խաբուիլ, որ դուն մինակ ես, եւ Աստուած քեզի ձգեր է, Աստուծոյ ներկայութիւնը չես զգար կոր եւ չես տեսներ կոր, հոգիով զգալու մասին է խօսքը։ Սկսեր ես այն տեղը, որ քեզի համար Աստուած չի կայ, եթէ կայ, ինչո՞ւ ես այսչափ կը չարչարուիմ, խնդրեմ, ատոնք ամէնը սուտ են։ Քու ամենածանր դժուարութիւններուդ մէջ Աստուած աւելի քու քովդ է։ Յիշէ, 99-ն կը ձգէ, մէկին ետեւէն կ'երթայ։ Մէկին ետեւէն կ'երթայ, այն մէկը յոգնածն է, այն մէկը դժուարութիւններու մէջէ անցնողն է, այն մէկը կորսուածն է։ Կրնայ դուն այսօր կորսուեր ես, փրկութիւնդ ալ կորսնցուցեր ես։ Չեմ գիտեր ինչ վիճակի մէջ ես։ Յիսուս քեզի աւելի մօտ է, քան 99-ին քու ետեւէդ է։ Անոր համար թող այն խաբուածութիւնը հիմա Յիսուս Քրիստոսի անունով կտրուի քու մէջէդ։ Չի կարծես, որ քու երկնային հայրը քեզի ձգեր է։ Հալելույա։ Դժուարութիւններուն կը յաղթես։ Ամէն։ Կ'ըսես ամէն։ Հալելույա։ Յիշէ, նայիր ինչ պիտի ըսեմ։ Երբ որ դժուարութիւններուն հանդիպիս, յիշէ, որ ով ես դուն։ Դուն Աստուծոյ սիրելի զաւակն ես։ Դժուարութիւնները եւ նեղութիւնները չի փոխեր քու ինքնութիւնդ Քրիստոսի մէջ։ Դժուարութիւնները եւ նեղութիւնները չի ձգեր, որ դուն Աստուծոյ զաւակ ըլլալէն դադրիս։ Դուն Աստուծոյ սիրելի զաւակն ես նոյնիսկ դժուարութեան մէջ։ Յիշէ, հաճիս։ Ամենածանր դժուարութիւններու մէջէն երբ որ անցնիս, յիշէ, ըսէ, ես Աստուծոյ սիրելի զաւակն եմ եւ իմ Աստուած իմ հետն է։ Եւ ատկէ զատ, դուն ունիս իշխանութիւն, որ Յիսուս Քրիստոսը տուեր է։ Ի՞նչ է այն իշխանութիւնը։ Յիսուս ըսաւ. «Ահա կու տամ քեզի օձերու, կարիճներու եւ թշնամու ամբողջ զօրութեան վրայ կոխկռտելու»։ Ի՞նչ։ Թշնամու ամբողջ զօրութեան վրայ, չըսաւ մի քանի զօրութեան, սիրելիս, լաւ կ'ուզեմ լսես։ Դուն ունիս իշխանութիւն թշնամու ամբողջ զօրութեան վրայ։ Թշնամիին ամէն զօրութիւնը քու ոտքերուդ տակն է։ Յիսուս ըսաւ, ես չեմ ըսեր։ Ըսաւ. «Ահա կու տամ քեզի իշխանութիւն, որպէսզի կոխկռտես»։ Ի՞նչ ըսել է կոխկռտեմ, այսինքն ոտքիս տակն է, ի՞նչը, թշնամին ամէն զօրութիւնը։ Դուն երբ որ դժուարութիւններէն անցնիս, յիշէ, որ դուն յաղթող ես, որովհետեւ չի կայ սատանայէն ուժ մը, որ քեզմէ աւելի է, իր ամէն ուժը քու ոտքերուդ տակն է։ Եւ Աստուած չի ձգեր, որ դուն քու կարողութենէդ աւելի փորձուիս։ Հետս ես։ Ես քեզի չեմ ոգեւորեր կոր։ Ես քեզի հաւատքի ճշմարիտ խօսքերը կ'ըսեմ կոր։ Ես միշտ կ'ըսեմ, ես ոգեւորող չեմ։ Կրնայ ըլլալ կը կարծես կը ոգեւորեմ, որ ես Աստուծոյ ճշմարտութիւնը խօսքը խօսող եմ, որովհետեւ ոգեւորուածութիւնը հիմա կայ, քիչ վերջ չի կայ, բայց Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութիւնը յաւիտենական կայ։ Հալելույա։ Այս խօսքին վրայ դուն կրնաս գիտնալ, որ դուն յաղթող ես ամէն դժուարութիւններու։ Յիշէ աս խօսքը քու ամէն դժուարութիւններուդ մէջ։ Հակառակ պարագային, Աստուած թոյլ չէր տար այն դժուարութիւններուն։ Ճանչցիր քու հօր։ Հետս ես։ Ճանչցիր պապայիդ։ Երբ որ ճանչնաս Աստուծոյ որպէս հայր, ասի, մինչեւ խոր ծերութեան մէջ պիտի աղաղակեմ, ասի, ամէնուն։ Եթէ դուն Աստուծոյ ճանչնաս որպէս հայր, որպէս պապա, քու ամէն քրիստոնէութեան կեանքդ կը փոխուի։ Քրիստոնէութեան նպատակն է, որ մարդ արարածին դարձնէ Աստուծոյ զաւակ Յիսուս Քրիստոսի միջոցով։ Աստուծոյ զաւակ, այսինքն Աստուած քու հայրն է։ Ճանչցիր քու հօր։ Գիտցիր, որ քու հայրը քու դժուարութիւններու մէջ քու հետդ է։ Ամէն։ Հալելույա։ Դժուարութիւնները ինչէ՞ն կու գան։ Առաջինը, մեր բնաւորութիւններէն։ Ամէն ինչ չենք կրնար սատանային վրայ նետել, հետս էք, չէ՞։ Ամէն ինչ մենք չենք կրնար սատանային վրայ նետել, մենք ունենք նաեւ բնաւորութիւն, որ կարգ մը դժուարութիւններ մեր կեանքի մէջ կու գան մեր բնաւորութեան պատճառով։ Երբ որ մենք մեր բնաւորութիւնները չենք մարզեր եւ չենք տաշեր Քրիստոսի մէջ, այն բնաւորութիւններու պատճառով մենք կ'ունենանք դժուարութիւններ։ Եթէ դուն, օրինակ, հպարտ մարդ ես, եթէ դուն գոռոզ ես, եթէ դուն անհնազանդ ես, սիրելի ժողովուրդ, անհնազանդ ես, եթէ, գիտես, անհնազանդութեան պատճառով որչափ դժուարութիւններու կը հանդիպիս։ Անոր համար քննէ եւ սերտէ քու բնաւորութիւններդ։ Շատ լուրջ է ասի։ Մեր բնաւորութիւնները մեզի համար օրհնութիւն պէտք է ըլլան եւ ոչ թէ անէծք։ Մեզի համար օրհնութիւն պէտք է ըլլան եւ ոչ թէ դժուարութիւն։ Ամէն։ Սերտէ, քննէ, նայ, ինչ կայ բնաւորութիւն, որ քեզի համար այդ դժուարութիւն է։ Օրինակ, շուտ ներող չես, չես կրնար շուտ ներել։ Չեմ գիտեր, ոխ պահող ես, ասոնք օրերու ընթացքին բնաւորութիւն կը դառնան։ Գիտէք, չէ՞։ Երկրորդը, դիւային յարձակումներ։ Այս աշխարհի մէջ սատանան հանգիստ չի կենար, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսինք։ Ինքը միշտ փորձի մէջ է, որ քեզի նեղութիւններու մատնէ։ Միշտ դժուարութիւններու մէջ տանելու քեզի, միշտ դժուարութիւններու մէջ ձգելու համար ինքը միշտ փորձի մէջ է։ Անոր համար դուն երբ որ կու գան դժուարութիւնները, դուն յիշէ, որ ով ես եւ այնպէս պատերազմիր։ Ուրկէ որ եկաւ դժուարութիւնները, սիրելիս, դուն արմատը գնա եւ դէմ առ դէմ կեցիր եւ լուծէ այն հարցերը։ Բնաւորութեան մասին որ ըսինք, մի փախիր, երբ որ դժուարութեան առջեւ կանգնիս քու բնաւորութեանդ պատճառով, մի փախիր, մնա եւ բնաւորութիւնդ շտկէ։ Դիւային միջոցով եկած յարձակումներուն դէմ մի փախիր, մնա դէմ առ դէմ, պատերազմիր, իշխանութիւնդ գործածէ, դէմ դիր այն ամէն տեսակի յարձակումի, որ կու գայ քու դէմ։ Նայ, յարձակումը որ կու գայ, դուն մի չի նստիս այսպէս, դէ հար, եկաւ յարձակումը, ինչ պիտի ընենք։ Այս է։ Աման աղջիկս, կ'ապրինք կոր։ Յիսուսով լաւ ենք, սիրելի ժողովուրդ, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, դուն ունիս իշխանութիւն, որ դիմադրես, որ վռնտես, որ կանգնեցնես, որ յարձակիս խաւարի դէմ, խաւարի վրայ։ Լսէ, խաւարը պիտ չի յարձակի քու վրադ, դուն պիտ յարձակիս իր վրայ։ Խաւարը ընդհանրապէս ինքը առիթ պիտ չունենայ յարձակելու, ատչափ որ ինքը յարձակման տակ է։ Կը հասկնա՞նք։ Բայց ինչ փառք Աստուծոյ, մենք միշտ յարձակումի տակ ենք, փախելու մէջ ենք։ Սիրելի ժողովուրդ, 100 անգամ կ'ըսեմ որ յարձակիր Քրիստոսի հոգիով, Յիսուսի անունով, քո իշխանութիւնը գործածէ, թող խաւարը ցրուի քո տունէդ, թող խաւարը հեռանայ քու կեանքէն։ Սատանային համար սարսափ եղիր։ Լուրջ կ'ըսեմ, սատանային համար վախ եղիր։ Անցեալները մէկու հետ կ'աղօթէի կոր, եւ ինքը աղօթքի մէջ ըսաւ, որ սատանայ, դուն ինծի չես տեսներ, դուն Քրիստոսիս կը տեսնես։ Ինծի չես տեսներ, երբ որ ես կանգնիմ իրավիճակներու առջեւ։ Եւ մէջէս Սուրբ Հոգու այն անհանգստութիւնը կար։ Եւ երբ որ աղօթքը վերջացաւ, հետս մնացէք հաճիք։ Երբ որ աղօթքը վերջացաւ, ես ըսի այդ անձին. Ըսի նայիր, սատանան այո եւ ամէն Յիսուսին պիտի տեսնէ արդէն քու մէջ։ Երբ որ քեզի նայի, Յիսուսին պիտի տեսնէ։ Բայց դուն, երբ որ պիտի ըսես սատանային, իրեն պիտի ըսես՝ դուն երբ որ ինծի տեսնես, պիտի վախնաս։ Որովհետեւ ոչ թէ ես եմ, այլ Քրիստոսն է իմ մէջ։ Որովհետեւ երբ որ այդ անձը կ'ըսէր, որ Յիսուսին պիտի տեսնես, ինծի չէ, կարծես վախ կար ատոր մէջ։ Կարծես վախ կար դէպի սատանային, որ սատանայ, դուն ինծի պիտի չի տեսնես։ Չէ, ինքը ինծի ա տեսնեն է պիտի վախնայ։ Ինքը քեզի տեսնեն է ա պիտի վախնայ, որտեղ դուն արդէն վերէդ վար Յիսուսի արիւնով ծածկուեր ես։ Որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Ես մեռեր եմ մեղքին եւ կ'ապրիմ Քրիստոսին, եւ ոչ թէ ես, այլ Քրիստոսը իմ մէջ կ'ապրի։ Ես չեմ որ կ'ապրիմ, Քրիստոսն է»։ Երբ որ դուն կը քալես, պէտք է Քրիստոս քալէ։ Երբ որ դուն նայիս, պէտք է Քրիստոս նայի։ Երբ որ դուն դպնաս, պէտք է Քրիստոս դպնայ։ Դուն չես, մեռեր է հինը։ Անոր համար, երբ որ կանգնիս իրավիճակներու առջեւ, իրավիճակները Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոսին դէմ առ դէմ կեցեր են։ Օ, հալելույա։ Կը հաւատա՞ս։ Ծափէ մէկ հատ։ Հալելույա։ Երրորդ կէտը, երրորդ կէտը՝ մեղքէն հրաժարուիս։ Երբ որ դուն մեղքէն կը հրաժարուիս, սիրելի ժողովուրդ, այն ատեն դժուարութիւնները կը սկսին։ Լաւ լսէ, մեղքէն հրաժարուիլէդ վերջ, մեղքերէն դժուարութիւնները դէմ առ դէմ կը կենան։ Նայ ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, Ա. Պետրոս 4:1։ Քանի որ Քրիստոս մեզի համար չարչարուեցաւ մարմնով, դուք ալ նոյն մտքով զինուեցէք։ Քիչ առաջ ինչ ըսինք ամենաառաջին անգամ, որ մենք մեր միտքը պէտք է զինենք։ Աստուծոյ խօսքը նայ ինչ կ'ըսէ. «Նոյն մտքով զինուեցէք, վասն զի ան որ մարմնով չարչարուեցաւ, մեղանչելէ դադրեցաւ, որպէսզի ալ ոչ թէ մարդոց ցանկութիւններուն պէս, հապա Աստուծոյ կամքին պէս ապրինք մարմնի մէջ մնացած ատեն։ Վասն զի հերիք է մեզի կեանքի անցեալ ժամանակը, որուն մէջ հեթանոսներուն կամքը կատարեցինք ու գիջութիւններով, ցանկութիւններով, գինեմոլութիւններով, անառակութիւններով եւ արբեցութիւններով ու անօրէն կռապաշտութիւններով վարուեցանք»։ Աս վարի համարը կը բացատրէ, որ մարմնով չարչարուիլը որ մէկն է։ Սիրելի ժողովուրդ, մենք մարմինը, մարմնի ցանկութիւնները խաչը պէտք է հանենք։ Եւ Աստուածաշունչին մէջ հոս որ կ'ըսէ մարմնովը որ չարչարուի, ոչ թէ մարմինը չարչարուի, այլ մարմնի ցանկութիւնը չարչարուի։ Նայիր, եթէ դուն սովորութիւններ ունէիր մեղքի հանդէպ, քու կեանքիդ մէջ մեղք կար, կապանքներ կար, սովորութիւններ կար, եւ երբ որ Քրիստոսին եկար, ատոնք պէտք է ելլեն, ատոնք երբ որ ելլեն, մարմինը կը չարչարուի, սիրելի ժողովուրդ, մարմինի ցանկութիւնները տանջանքի մէջ կ'ըլլան։ Կը հասկնա՞նք, չէ՞։ Մարմինի ցանկութիւնը խաչեր ենք մենք, չէ՞։ Ինքը չարչարանքի մէջ է մարմինի ցանկութիւնը, որովհետեւ ինքը վարժուեր է այն բանը ընելու, վարժուեր է պղծութիւն ընելու, վարժուեր է հայհոյելու, վարժուեր է բարկանալու, չեմ գիտեր ինչի։ Ինքը ցանկութիւնները չարչարանքի մէջ է, այսինքն մէկ խօսքով մարմինը չարչարանքի մէջ է եւ հոգին փրկութեան մէջ է։ Անոր համար, երբ որ դու մեղքէն կը հրաժարուիս, դուն անպայման դժուարութիւններու կը հանդիպիս։ Թէ քու մարմնի ցանկութիւնդ, թէ իրավիճակներով սատանան քեզի կ'ուզէ հանել քու սրբութեան վայրէն։ Սատանան քեզի կ'ուզէ հանել քու տեղէն եւ ետ տանի քեզի առաջուայ տեղը։ Որ արդէն ըսաւ հոս տեղը, վասն զի հերիք է մեզի այն կեանքին առաջուայ, որ մենք ատոնց մէջ կ'ապրէինք։ Հերիք է, ատոնք հոն թող մնան։ Անոր համար, երբ որ դուն հակառակուիս մեղքին, ամէն դժուարութիւններ սատանան կը ղրկէ, որ դուն ետ դառնաս դէպի իրեն։ Բայց ի՞նչ, ոչ իրեն, այո եւ ամէն Քրիստոսին եւ իր ճանապարհներուն։ Չորրորդը, եթէ մեղքի մէջ ես, հիմա կարծես որ ասի կը հակասէ իրարու, հակառակ է, ասի հակառակ չէ իրարու։ Նայիր, Աստուած հեղինակը չէ դժուարութիւններուն։ Կ'ուզեմ ասի փորագրուի սրտիդ մէջ։ Աստուած դժուարութիւններուն հեղինակը չէ, բայց Աստուած շատ ատեն կ'արտօնէ, որ այդ դժուարութիւնները մէկ հատ գան քեզի։ Կ'արտօնէ, որ մէկ հատ գան, որ դուն եթէ գացեր ես, ետ դառնաս։ Ես ատի ապրեր եմ։ Ես երբ որ հեռացեր էի Քրիստոսէն, իմ կեանքիս մէջ ամէն ինչ ձախողութիւն էր։ բնագաւառ մը չունէի, որ մէջը յաջողակ էի։ Ամէն ինչ կ'ընէի, ես կը կարծէի, վերջ, ազատեցայ, ես թագաւոր իշխան չունիմ, ես ազատ մարդ եմ, բայց ինչ որ ընէի, կը զգայի մատ մը, ասանկ ձեռք մը կայ իմ կեանքիս վրայ, որ ամէն ինչին արգելք է։ Անոր համար ասի ես շատ ըսեր եմ, անոր համար ես Աստծո ըսեր եմ, որ հանէ ձեռքդ, քաշէ, ձգէ ուզածս ընեմ։ Բայց Աստուած կ'արտօնէր դժուարութիւններու, կ'արտօնէր նեղութիւններու, որ զաւակս, հոն կեանք չի կայ, կեանքը քովս է։ Այն դժուարութիւնները, որ Աստուած կ'արտօնէ, քեզի կեանքի կը բերէ, քեզի իր գիրկը կը բերէ։ Անոր համար, երբ որ դժուարութիւններու անցնիս, մի մեղադրեր Աստծո, մի այպաներ Աստծո։ Ինչ որ դժուարութիւններ է, որ ուրկէ որ եկեր այն դժուարութիւնները, սիրելիս, չի մեղադրես Աստծո, Աստուած մեղադրուելիք տեղ չունի։ Ինքը կատարեալը ըրեր է քեզի համար։ Փնտռէ, դուն քեզի հարցուր, կամ Աստծո հարցուր, նոյնիսկ ըսէ, Տէր, ուրկէ եւ ինչու կ'ըլլայ կոր այս պրոբլեմները։ Ոչ թէ ասի այն ինչուն է, որ ինչու իմ հետս է, ինչու, այդ գոռոզութեան, այդ ապստամբութեան ինչուն չէ։ Այն խոնարհութեան ինչուն, որ Հայր, ինչու կը պատահի կոր ասի հետս, ի՞նչն է արմատը, ի՞նչն է բաց դուռը, ի՞նչ կայ պէտք է շտկեմ իմ կեանքիս մէջ։ Եթէ ես սխալ ըրեր եմ, ցուցուր ինծի, որ շտկեմ, եթէ յարձակում է, ըսէ ինչպէս դէմ դնեմ, Տէր զօրացուր ինծի, Տէր օծէ ինծի։ Ամէն։ Ամէն պատերազմ ունի իր յատուկ օծութիւնը։ Խնդրէ քու իրավիճակիդ համար օծութիւն։ Ըսէ, Տէր, ինծի օծէ այս իրավիճակին համար, որ ես յաղթական ելլեմ։ Ամէն։ Դաւիթը Գողիաթին երբ որ յաղթեց, ունէր յաղթանակի օրէնքներ։ Ասի կ'ուզեմ գրես, եթէ կրնաս, իրական կ'ուզեմ միտքդ պահես ասիկա։ Մենք որպէս յաղթող մարդ պէտք է տարբերուինք պարտուող մարդէն։ Մենք որպէս յաղթող մարդ պէտք է մեր օրէնքներն ու կանոնները ուրիշ ըլլան։ Յաղթութիւնը ունի օրէնք։ Յաղթութիւնը ունի օրէնք։ Նայիր։ Երբ որ Դաւիթը յաղթեց Գողիաթին, ինքը ունէր մի քանի կէտեր։ Առաջինը, Դաւիթին տեսանկիւնը ուրիշ էր, Իսրայէլի ժողովուրդին տեսանկիւնը ուրիշ էր։ Տեսանկիւնը, այսինքն նայուածքը, ինքը ինչպէս կը նայէր։ Ինքը չի տեսաւ, այսինքն Դաւիթը չի տեսաւ ինչ որ բոլորը կը տեսնէին, որովհետեւ բոլորը, Իսրայէլի ժողովուրդը Գողիաթին կը տեսնէին անպարտելի հսկայ։ Բայց Դաւիթը կը տեսնէր որպէս հնարաւորութիւն։ Տարբերութիւն կայ։ Ասոնք հաճիս կ'ուզեմ փորագրես քու սրտիդ վրայ։ Երբ որ պրոբլեմի առջեւ ես, քու տեսանկիւնդ ինչպէս է։ Այն դժուարութիւնը, որ եկեր է քու դէմ, այն մարտահրաւէրը, որ եկեր է քու դէմ, դուն կը նայիս իրեն որպէս անպարտելի, ինքը չի պարտուիր, ես կը պարտուիմ։ Կամ կը նայիս որպէս հնարաւորութիւն, որ ես զօրանամ, որ ես բարձրանամ, որ ես իմ Հօր աւելի մօտենամ։ Ի՞նչն է քու տեսանկիւնդ։ Խնդրէ Աստուծմէ երկնային տեսանկիւն։ Խնդրէ Աստուծմէ երկնային նայուածք։ Այս աշխարհի նայուածքէն ել, վերէն նայիր։ Աժան նայուածք չունենանք։ Մէկ դժուարութիւններու, մէկ չէ, սիրելի ժողովուրդ, միլիոն դժուարութիւններու դէմ մենք պէտք է նայինք իրենց որպէս Աստուծոյ զաւակի աչքով։ Նայիր հնարաւորութիւն, ասի ինծի համար հնարաւորութիւն է, ըսէ, ասի ինծի համար աճելու, օրհնուելու։ Երկրորդը, պատերազմի մեթոդը։ Դաւիթ թագաւոր պատերազմեցաւ հինգ պարսատիկ քարով։ Բայց Իսրայէլի ժողովուրդը կը կարծէին իրենք պիտի յաղթէին սուրով եւ նիզակով։ Նայիր քու մեթոդներդ ինչ է։ Նայիր, աշխարհը կամ քու չորս կողմի մարդիկ կամ նոյնիսկ դուն այնպէս մեթոդի վարժուեր ես քու դժուարութիւններուդ առջեւ, որ դուն լոճիկով եւ մարդկային ճանապարհներով անցնիս այդ դժուարութիւններուդ։ Քու պատերազմի մեթոդը, քու պատերազմի սիստեմդ կը որոշէ քու յաղթանակը։ Դաւիթը վստահեցաւ Աստծո։ Դուն քու դժուարութիւններու դէմ դէմ առ դէմ գաս նէ, ոչ թէ մարդկային եւ լոճիկով շարժիր, ըսես ինչպէս ելլեմ, ինչ ընեմ, ըսէ Հայր, առաջնորդէ։ Դուն ամենահզօր պատերազմողն ես։ Դուն ինծի կ'առաջնորդես եւ երբեք ես պարտութեան չեմ երթար։ Քու մեթոդդ թող ըլլայ երկնային։ Ամէն։ Երրորդը, համոզմունք։ Դաւիթը համոզուեր էր ինքը, որ ինքը ուխտ ունէր Աստծո հետ, Իսկ Գողիաթը ուխտ չունէր Աստծոյ հետ։ Շատ կարեւոր բան մը կ'ըսեմ։ Երբ որ Դաւիթը կանգնեցաւ Գողիաթին դէմ, նա ինչ ըսաւ, Ա. Թագաւորաց 17:25։ Քանզի այս անթլփատ փղշտացին ո՞վ է, որ կենդանի Աստուծոյ զօրքերը կը նախատէ։ Անթլփատ փղշտացին, այսինքն ինքը ուխտ չունէր Աստուծոյ հետ։ Այսօր, սիրելի ժողովուրդ, իրավիճակները, սատանան, դեւերը Աստուծոյ հետ ուխտ չունին, բայց դուն Աստծոյ հետ ուխտ ունիս, դուն Աստծոյ զաւակ ես, սատանան երկնքէն վտարուած է։ Համոզուիր քու պատերազմներուդ եւ դժուարութիւններուդ առջեւ, երբ որ դժուարութիւններու առջեւ կանգնես, քու համոզմունքդ, որ ես իմ Հօր հետ ուխտ ունիմ։ Եւ ուխտը գիտես ի՞նչ է։ Ուխտը ատ է, որ այն ինչ որ քուկդ է, իմս է, եւ այն ինչ որ իմս է, քուկդ է։ Եւ եթէ ուխտի մասին չենք գիտեր, սերտենք։ Գացէք սերտեցէք արեան ուխտի մասին, որ Քրիստոսը մեր հետ արեան ուխտ ըրաւ։ Երբ որ այդ արեան ուխտը ըրաւ, ըսել ուզեց. «Սիրելի աղջիկս, սիրելի տղաս, այն ինչ որ քուկդ է, իմս ըրի, իսկ այն ինչ որ իմս է, քուկդ ըրի»։ Դուն այսօր այն ուխտը ունիս թշնամիին առջեւ, բայց քու թշնամիդ ուխտ չունի քու երկնաւոր Հօր հետ։ Ինքը պարզապէս երկնքէն վտարուած է, երկնքէն ինկած է, բայց դուն երկնքի արժանի է դարձեր ես Քրիստոսի արիւնով։ Անոր համար հաճիս դժուարութիւններուդ առջեւ մի փախիր, իրար մի անցնիր։ Դուն Աստծոյ զաւակ ես։ Չորրորդը, շարժառիթը։ Դաւիթ թագաւոր իր շարժառիթը այն էր, որպէսզի Աստուած ճանչցուի որպէս միակ յաղթող Աստուած այդ վայրի մէջ։ Երբ որ դժուարութիւններու առջեւ հանդիպիս, ըսէ. «Իմ Աստուած, քու պատերազմի շարժառիթը թող ըլլայ, որ իմ Աստուած այս դժուարութիւններու վրայ պիտի փառաւորուի»։ Փորձութիւններ, դժուարութիւններ, նեղութիւններ, դուք չէք եկած ինծի ոչնչացնելու, ձեր միջոցով իմ Աստուած պիտի փառաւորուի։ Քու պատերազմի շարժառիթդ շտկէ։ Պատերազմի շարժառիթդ երբ որ շտկես եւ ըսես. «Իմ հայրը պիտի փառաւորուի»։ Թող ամէն ինչ չորս կողմի մարդիկ գիտնան, որ միակ ճշմարիտ Աստուածը ինքն է։ Հալելույա։ Յաջորդը, Աստուծոյ հետ փորձառութիւնով, այսինքն experience։ Դաւիթը ունէր փորձառութիւն։ Եւ երբ որ ինքը Գողիաթին առջեւ կեցաւ, հետս էք, չէ՞։ Երբ որ ինքը Գողիաթին առջեւ կեցաւ, ինքը չի բերաւ վախը Գողիաթին եւ իր մէջ, ինքը բերաւ իր անցեալի փորձառութիւնները Գողիաթին եւ իր մէջ։ Ո՞րն էր, որ ըսաւ. «Այն Աստուած, որ ինծի առիւծին եւ արջին ձեռքէն ազատեց, նոյնը կ'ընէ հիմա այս փղշտացիին դէմ»։ Երբ որ դժուարութիւններու առջեւ կանգնիս, հաճիս, յիշէ այն Աստուածը, որ քեզի Եգիպտոսէն հանեց։ Երբ որ դժուարութիւններու առջեւ կանգնիս, յիշէ այն Աստուածը, որ առաջուայ դժուարութիւններէդ քեզի հանեց, այն նեղ օրերէն քեզի հանեց, այն մինակ եղած ատենդ, որ ինքը կողքդ էր եւ ինքը հանեց, եւ ինքը քեզի հագցուց օրհնութեան հագուստները։ Յիշէ Աստուծոյ ըրածները եւ այն դժուարութիւններու մէջ դէմ առ դէմ դիր անցեալի այն քու փորձառութիւնդ Աստուծոյ հետ եւ ըսէ. «Այն Աստուած, որ ինծի բժշկեց, այն Աստուած, որ ինծի ազատագրեց, այն Աստուած, որ ինծի փրկեց, նոյնը եւ աւելին կ'ընէ հիմա»։ Անոր համար համարձակ եղիր այդ դժուարութիւններուդ մէջ։ Անոր համար, սիրելի ժողովուրդ, մի փախիր դժուարութիւններէն։ Փախելու մէկ պատճառ չունինք, իսկ մնալու 1000 պատճառ ունինք։ Յիշէ, որ միշտ դէմ առ դէմ պիտի կենաս թշնամիին հետ։ Քրիստոսը դէմ առ դէմ կեցաւ մահուան, որպէսզի դուն եւ ես այսօր դժուարութիւններու դէմ կենանք գլուխնիս բարձր, պարծենալով Քրիստոսով, որովհետեւ ի՞նչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Կ'ըսէ, մենք յաղթողէ աւելի ենք Քրիստոսով։ Կ'ըսէ, մենք աւելի քան յաղթող ենք։ Կ'ուզեմ լաւ լսենք աս խօսքերը։ Պարզ գրութիւններ չէ, Աստուած կ'ըսէ։ Աւելի քան յաղթող ես, այսինքն յաղթող մը որ կը տեսնես, դուն այդ յաղթողէն աւելի ես, որովհետեւ Քրիստոսը յաղթանակը քեզի տուեր է։ Հալելույա։ Իսկ վերջինը, դուն դժուարութիւններուդ առջեւ ինչպէ՞ս կը վերաբերուիս։ Դժուարութեան հանդիպեցար, իրար անցար, սթրես եղար, ինչ պիտի ընես, վախ, հիասթափութիւն, յուսահատութիւն, գանգատ, դժգոհանք։ Այդպէս կամ գիտես որ քու հայրը քեզի կը հանէ։ Նայէ բանը ինչ ըրաւ Դաւիթը։ Դաւիթը Գողիաթին կը տեսնէր ոչ թէ որպէս չափազանց մեծ սպառնալիք, սպառնալիք, այսինքն թեհդիտ։ Դաւիթը Գողիաթին ոչ թէ կը տեսնէր որպէս չափազանց մեծ սպառնալիք, որ անկարելի էր հարուածել, այլ կը տեսնէր որպէս չափազանց մեծ նպատակ, որ անկարելի է փախցնել։ Մէկ հատ ալ պիտի ըսեմ։ Դաւիթը Գողիաթին կը տեսնէր, որ ասի շատ մեծ է եւ պէտք է ես հարուածեմ։ Ոչ թէ Իսրայէլի ժողովուրդին պէս կը տեսնէր, որ ասի շատ մեծ սպառնալիք է, որ անկարելի է զարնենք իրեն։ Քու իրավիճակներու, դժուարութիւններուդ առջեւ ի՞նչպէս կը կենաս։ Մեծ է, չեմ կրնար յաղթել, կամ կ'ըսես, ասիկա աղուոր առիթ է ինծի, որ ես զարնեմ, որ ես մարզուիմ, որ ես զօրանամ, որ ես սրբուիմ։ Սիրելի ժողովուրդ, մենք կ'անցնինք փորձութիւններէ, դժուարութիւններէ, որ մեր հոգեւոր մկանները զօրանան։ Կամ կը փախիս, հոգեւոր տկար մկան կը մնաս, անանկ կը քալենք, կամ հաստատ, ասանկ, կը քալես մինչեւ վերջ, կ'երթաս, մինչեւ վերջ։ Եթէ կ'ուզես մինչեւ վերջ երթալ, նեղութիւններուն դէմ առ դէմ կանգնիր։ Այո, այդ դժուարութիւններուն մէջ կ'ըլլայ արցունք, կ'ըլլայ ցաւ, կ'ըլլայ յոգնածութիւն, կ'ըլլայ աղաղակ, որ Հայր, յոգներ եմ, իմ ուժս նորոգէ։ Տէր, հերիք է, յոգնեցայ, բայց ես գիտեմ մինչեւ վերջ պիտի երթամ։ Այո, ասոնք կ'ըլլան, ասոնք պիտի ըլլան։ Ես չեմ ըսեր, որ այդ դժուարութիւններուն առջեւ դուն ծափով, պարելով պիտի երթաս։ Պիտի ըլլան, սիրելի ժողովուրդ, պիտի լանք, տեղ պիտի գայ։ Տեղ պիտի գայ, պիտի յանձնուինք Աստուծոյ առջեւ, Տէր, ուժ չի մնաց։ Տեղ պիտի գայ, որ խաւար, պիտի տեսնես ամէն խաւար։ Տեղ պիտի գայ, որ պիտի չի տեսնես ելք։ Տեղ պիտի գայ, որ անելք վիճակի մէջ պիտի մնաս, բայց կը կարծես, որ ելք չի կայ։ Որովհետեւ ատչափ ծանր կ'ըլլայ այն դժուարութիւնները, ատեններ կը կարծես ելք չի կայ։ Բայց յանկարծ, երբ որ դուն, իրական քեզի կ'ըսեմ, երբ որ դուն կը կարծես վերջին տեղը հասաւ, յանկարծ լոյս մը կու գայ։ Յանկարծ բան մը կ'ընէ Աստուած։ Յանկարծ մէկ հատ Աստուած կը հպուի։ Յանկարծ իր սիրով քեզի կը դպնայ, բան մը կ'ընէ։ Եւ այդ անելք վիճակիդ մէջ քեզի ելք կու տայ։ Որովհետեւ դուն իր զաւակն ես։ Երբ որ հնազանդեր ես իրեն, ինքը չի կրնար բան մը չընել։ Ինքը կոտրուած սրտին հետն է։ Ինքը յոգնածին ուժ տուող եւ կարողութիւն չունեցողին շատ զօրութիւն տուողն է։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ ինքը յոգնածին ուժ տուողն է եւ կարողութիւն չունեցողին շատ զօրութիւն հասցնողն է, եւ շատ ասանկ կ'ըսէ, ասանկ շատ։ Ամէն։ Գիտես, Աստուած քու պատերազմներուդ եւ քու դժուարութիւններուդ հետ քեզի դիտող ժողովուրդ չէ։ Այս յայտնութիւնը, որ ես ստացայ, ես չի կրցայ աչքի արցունքներս զսպել։ Աստուած քու դժուարութիւններուդ եւ քու պատերազմներուդ ընթացքին ինքը դիտող ժողովուրդ չէ, ինքը քու մարզիչդ է։ Ինքը քու մարզիչդ է, որ երբ որ դուն կը պատերազմիս, պատերազմներու մէջ ես, այն դժուարութիւններու մէջ ես, ինքը մարզիչը կողքէն ի՞նչ կ'ըսէ, կ'ըսէ. «Կրնաս, կրնաս, գնա, ես գիտեմ քեզի, ես գիտեմ քու կարողութիւնդ, գիտես մինչեւ վերջ գնա, զարկ, հոսկէ զարկ, այսպէս զարկ, գնա, հետդ եմ»։ Աստուած այդ մարզիչն է քու կողքդ, դժուարութիւններուդ մէջ։ Աստուած դիտող չէ։ Աստուած չի դիտեր քու դժուարութիւններդ եւ կ'ըսէ. «Հա, նայ ինչ պիտի ընէ հիմա, հա, չէ, սխալ ըրաւ, ատի չէ»։ Մարզիչդ է, որ քովդ է, կողքդ է, երբ որ դուն պիտի իյնաս, կու գայ քեզի կը բռնէ, կ'ըսէ. «Կրնաս, հատէ, յալլա, մինչեւ վերջ»։ Ինքը այդ է։ Եւ ոչ թէ միայն ատի, կ'ըսէ. «Զօրքս հա կը ղրկեմ քեզի համար պատերազմելու, գնա, զօրքս հետդ է։ Զօրքս, բանակս հետդ է, տեղ գայ նէ, գիտես ինչ կ'ըլլայ, կ'ըսէ՝ յոգնեցար, քիչ մը նստիր, հիմա ժամանակը իմս է, աս պատերազմը իմս է, ես պիտի ընեմ»։ Տեղ կայ, որ դուն կը պատերազմիս, տեղ կայ, որ Հայրը քու տեղդ կը պատերազմի։ Կ'ըսէ. «Հիմա լուռ կեցիր, ես պիտի պատերազմիմ»։ Երբ որ տեսնենք Իսրայէլի ժողովուրդին պատերազմի ընթացքը, Աստուած կ'ըսէ շատ ատեն, գնա յարձակիր այս կողմէն, ետ գա այդ կողմէն եւ յաղթանակը քեզի է։ Ուրիշ ատեն կ'ըսէր, հիմա կեցէք հանդարտ, ես պիտի պատերազմիմ։ Եւ Իսրայէլի ժողովուրդը շատ ատեն կը կենար, եւ դէմի թշնամիի բանակին մէջ իրարանցում կ'ըլլար, Աստուած զօրքի ձայն կը լսեցնէր իրենց, եւ իրենք կը կարծէին իրենց վրայ մեծ բանակ կու գայ կոր, եւ իրենք իրարու սկսան զարնել։ Շատ ատեն Աստուած քու տեղդ կը պատերազմի։ Ամէն։ Եկէք ոտքի ելլենք միասին։ Թող փառաբանութեան խումբը գայ, հաճիք։ Օրհնուեցա՞ր, սիրելի ժողովուրդ։ Դժուարութիւններէն կը վախնա՞ս։ Աս ինչ ոչ էր։ Դժուարութիւններէն կը վախնա՞նք։ Դժուարութիւնները, նայիր, բան մը ըսեմ, աւելի պիտի ուրախանաս։ Դժուարութիւնները քու ծառադ են։ Մէկ հատ ալ պիտի ըսեմ։ Դժուարութիւնները քու ծառադ են։ Ի՞նչպէս։ Իրենք կու գան քեզի ծառայելու, որ դուն քու մկաններդ զօրացնես։ Աստուած, երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդին անապատէ ուզեց անցնել 11 օրով, միայն 11 օր էր, իրենց ուզեց հոնկէ անցնել, որպէսզի իրենց մէջէն անհաւատութիւնը, անհնազանդութիւնը, թերութիւնները հանէ, ձգէ որ իրեն վստահին։ Բայց Իսրայէլի ժողովուրդը, ցաւօք սրտի, ինքը այնպէս ալ չի կրցաւ վստահիլ, չի կրցաւ իր մէջէն այդ անհաւատութիւնը հանել։ Անոր համար դուն եւ ես, երբ որ այսօր դժուարութիւններու, փորձութիւններու առջեւ ենք, սիրելի ժողովուրդ, փորձութիւնը եւ դժուարութիւնը մեր մահին տեղը չէ, քու վերջդ չէ։ Հասոր համոզուինք, որպէսզի մեր նայուածքը փոխուի այլեւս։ Որպէսզի մենք, երբ որ դժուարութիւններու դէմ առ դէմ կենանք, գիտնանք, որ մենք յաղթող մարդիկ ենք, ասի պիտի ըլլայ արդէն։ Չէ՞ նէ, ի՞նչ եղաւ, Տէր, ի՞նչպէս, ի՞նչ, օֆ, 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 այս անկ չէ։ Իմ Աստուած իմ հետն է, ետ կ'ըսեմ, արցունք պիտի ըլլան, բայց Աստուծոյ առջեւ թափէ քու արցունքդ։ Քու արցունքն ու յոգնածութիւնդ քու հօր առջեւ թափէ, գնա քու հօր առջեւ, ըսէ՝ «Հայր, յոգներ եմ», լաց, աղաղակէ, բայց թշնամիին առջեւ կանգնիր համարձակ, խիզախ, ըսէ՝ «Իմ Աստուած ամէն բան կ'ընէ, դուն բան մը չես, դժուարութիւն»։ Հերիք է նայինք դժուարութիւններուն որպէս մահ, հերիք է նայինք ձախորդութիւններուն, փորձութիւններուն որպէս մեր վերջը, կը բաւէ այլեւս, մենք այդ մարդիկը չենք։ Բայց երբ կ'ուզեմ յատուկ շեշտեմ, որ հիւանդութիւններ, որոնք կու գան, ատոնց արմատները գիտնանք։ Յանկարծ չըսես, որ Աստուած ինծի կը փորձէ կոր։ Աստուած չար բանով չի փորձեր։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, կ'ըսէ, վասնզի ով որ չար բանով կը փորձուի, չըսէ, որ Աստուած ինծի կը փորձէ կոր, վասնզի Աստուած չար բանով չի փորձեր։ Քրիստոս վիրաւորուեցաւ, որպէսզի դուն եւ ես ըլլանք առողջ։ Այս է։ Անոր համար այս դժուարութիւնները, որոնք պիտի գան, գիտնանք որ տեսակի դժուարութիւնները, բայց ամէն տեսակի դժուարութիւններուն դէմ դիր։ Ամէն տեսակի դժուարութիւններուն վրայ յաղթող ես դուն։ Վերնագիրը ի՞նչ էր։ Դժուարութիւններուն կը յաղթես։ Կը հաւատա՞ս։ Դժուարութիւններէն պիտի փախինք։ Դժուարութիւնները մեզի սարսափ պիտի չի տան։ Դժուարութեան պիտի նայիս որպէս հնարաւորութիւն, ոչ թէ որպէս վախ։ Գոհացիր, որ ունիս Աստուած, չի գանգատիս որեւէ մէկ իրավիճակի մէջ։ Հետս էք, չէ՞։ Նայիր, գանգատելու այնչափ տեղեր ունինք, որ ես կը սիրեմ ճշմարտութիւնը խօսել։ Ես իրավիճակները չեմ չէզոքացներ, չեմ ըսեր, եթէ մէկու մը պիտի քաջալերեմ, իրեն չեմ ըսեր, չէ, բան մը չկայ կեանքիդ մէջ, նայիր, ամէն ինչ լաւ է, ուրախ եղիր։ Ատի չէ։ Այդ ամէն դժուարութիւններուն եւ նեղութիւններուն մէջ դուն եւ ես պէտք է գոհացող ըլլանք Աստուծոյ։ Երբ որ նայինք մեր կեանքին, շատ տեղեր, գանգատի տեղեր ունինք։ Ես իմ անունովս խօսիմ։ Երբ որ իմ կեանքիս նայիմ ես, շատ բնագաւառներու մէջ գանգատելու առիթը ունիմ։ Այսինքն նայիմ, երբ որ նայիմ այդ իրավիճակին, կրնամ գանգատիլ։ Բայց ես չեմ ընտրեր գանգատիլը։ Ես կ'ընտրեմ գոհանալը, որովհետեւ գիտեմ, որ իմ հայրը իմ կողքն է եւ ամէն իրավիճակ պիտի փոխուի։ Նայիր, այս աշխարհի մէջի իրավիճակներն ու դժուարութիւնները, սիրելի ժողովուրդ, աղբ են։ Հետս էք, նայիր, հաճիս, թող ասի մէջը, չեմ գիտեր, պայթի։ Ամէն իրավիճակ, ամէն դժուարութիւն աղբ են երկնքի արքայութեան քով։ Վեր, աւելի վեր նայիր։ Տունիդ մէջ պրոբլեմ կայ, կեսուրիդ հետ պրոբլեմ ունիս, հարսիդ հետ պրոբլեմ ունիս, ամուսինիդ հետ պրոբլեմ ունիս, գործիդ մէջ պրոբլեմ ունիս, զաւակիդ հետ պրոբլեմ ունիս, դրամ չունիս, չեմ գիտեր ինչ է, դեռ աւելի դուն շարէ, ինչ որ կայ, ատոնք չենք չէզոքացներ, որ կան, եւ այդ դժուարութիւնները պիտի չի փախենք, պիտի յաղթենք, բայց այս բոլոր բաները երկնքի արքայութեան առջեւ աղբ կը մնան։ Աժան են, աժան, կը հասկնա՞նք։ Երբ որ վերին աչքերով նայիս ամէն իրավիճակի, կ'ըսես. «Ի՞նչ է ասոնք, ես ինչո՞ւ այսպէս վարուեր եմ, ես ինչո՞ւ նեղուեր եմ»։ Վերին աչքեր։ Դուն պէտք է ունենաս քու երկնաւոր հօր նայուածքը։ Դուն պիտի չունենաս աշխարհի նայուածք իրավիճակներուն, կը հասկնա՞նք։ Դուն պիտի ունենաս քու երկնաւոր պապային նայուածքը, ինչպէս ինքը ինչպէս կը նայի։ Վերէն պիտի նայիս, բայց այդ վերէնը հպարտութիւն չէ, հա՞, խոնարհաբար, վերէն, այսինքն իրավիճակներուն վերէն, ամէն ինչ երկնքի արքայութեան առջեւ աժան կը մնայ, աղբ կը մնայ, հաւատացէք կ'ըսեմ։ Դիր երկնքի արքայութիւնը եւ յաւիտենութիւնը մէկ կողմ եւ դիր մնացած ամէն պրոբլեմները մէկ կողմ, կը տեսնես աժանութիւնը, որովհետեւ երկնքի թագաւորութիւնը գնով չի քննուիր։ Սուղ է։ Անոր համար ունեցիր գոհացող սիրտ։ Գանգատը մէկ կողմ դիր։ Երբ որ դժուարութիւններու առջեւ կանգնիս, ըսէ. «Դժուարութիւն, փորձութիւն, ես պիտի յաղթեմ քեզի»։ Խօսիր։ Կը լսենք, չէ՞։ Մենք դժուարութիւններու առջեւ իրար կ'անցնինք, բայց պէտք է մենք խօսինք, սիրելի ժողովուրդ, որովհետեւ հոգեւոր աշխարհը ունի ականջ։ Կը խօսիս Յիսուսի անունով։ Դժուարութիւններուն առջեւ ըսէ, որ իմ Աստուած յաղթող է։ Այո, դուն կրնայ ըլլալ նեղուած ես, չեմ գիտեր, այդ վիճակէն, տագնապի մէջ կրնայ ըլլալ, բայց պիտի չի մնաս հոն, պիտի ելլես։ Պիտի նայիս, պիտի յաղթեմ։ Տէր, դուն իմ հետս ես։ Ելքը չունիս, Տէր, չեմ գիտեր ինչ է, բայց դուն ինծի ելքը կը ցցնես։ Չեմ գիտեր ինչպէս, բայց գիտեմ, որ դուն կաս։ Չեմ գիտեր ինչպէս պիտի յաղթեմ, բայց գիտեմ, որ դուն հետս ես։ Ամէն։ Ուրախ եղիր։ Գոհացիր։ Աչափ որ ուրախ եղիր, կ'ըսեմ մարդոց, կ'ըսեմ մարդոց, սատանան կը զգամ, ասանկ կը հարուածէ, որ մեր ուրախութիւնը գողնայ։ Բայց ինքը պարտուած է։ Ամէն ատեն ուրախ եղիր։ Դարձեալ կ'ըսեմ, ամէն ատեն ուրախ եղիր։ Ասի Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ ասի։ Եւ նոյնը մեզի։ Ուրախ ըլլանք, գոհանանք, հակառակ ամէն դժուարութիւններու, հակառակ ամէն փորձութիւններու, անոնք եկեր են, որ իրենց մանրենք, անոնք եկեր են, որ մեր ոտքերուն տակը ըլլան, անոնք եկեր են, որ մենք զօրանանք եւ դառնանք այն մարդիկը, որ Տէրը մեզի կանչեր է։ Ամէն, հալելույա։ Եկէք աչքերնիս գոցենք եւ խնդրենք Աստուծմէ մտքի նորոգութիւն, նայուածքի նորոգութիւն, որ Աստուած մեր նայուածքը փոխէ, որ Աստուած մեր միտքը փոխէ, օգնէ մեզի, որ մենք մեր միտքով նորոգուինք, մտքով նորոգուինք, որ մենք սկսինք այլեւս ամէն իրավիճակի նայելու տարբեր աչքով։ Նայինք ամէն իրավիճակի, ամէն դժուարութիւններու, ամէն փորձութիւններու տարբեր աչքով։ Հայր իմ Աստուած, Յիսուսի անունով աղօթք կ'ընենք, Տէր, որ մենք որեւէ մէկ դժուարութեան առջեւէն չի փախինք, իմ արքայ։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք, Տէր, որ մեր ամէն նեղութիւններուն եւ դժուարութիւններուն եւ փորձութիւններուն եւ մարտահրաւէրներուն առջեւ մենք համարձակ եւ խիզախ կանգնինք որպէս քո զաւակներ։ Հայր, աղօթք կ'ընեմ Յիսուսի անունով, որ մեր սիրտը զօրանայ, որ մենք ըլլանք քաջասիրտ մարդիկ, որ մենք ըլլանք խիզախ մարդիկ, որ մենք ըլլանք համարձակ մարդիկ։ Թող ամէն դժուարութիւն տեսնենք որպէս հնարաւորութիւն, որ զօրանանք մենք։ Օծես մեզի, Հայր, օծես մեզի, առաջնորդես մեզի, սորվեցնես մեզի պատերազմիլը, Սորվեցնես մեզի, Տէր, դժուարութիւններուն դէմ ինչպէս պայքարիլը։ Կը խնդրենք, Արքայ, որ քու Հոգին մեզի առաջնորդէ։ Քեզմէ չհեռանանք դժուարութիւններուն մէջ։ Քեզի չմեղադրենք դժուարութիւններուն մէջ, Հայր, եթէ որ մեղադրեր ենք, ներէ մեզի։ Եթէ որ ամէն դժուարութիւններուն պատճառը քեզի դրեր ենք, ներէ մեզի, Հայր։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք, ողորմիս, եւ կը խնդրեմ, Հայր, հպուիս ամէն մէկերնուս, որ մեր աչքերը բացուի եւ մենք ունենանք յաղթանակի նայուածք, վերին նայուածք, եւ օգնէ, որ մենք գոհանանք ամէն ատեն։ Ամէն ատեն գոհանանք, որ դուն կաս։ Հայր, Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, Տէր, որ ամէն մէկերնիս, ամէն մէկը իր նեղութեան մէջ յիշէ, որ դու մեր կողքն ես եւ ոչ թէ մեզի դէմ ես։ Յիշենք, որ դու մեր Հայրն ես եւ ոչ թէ մեր թշնամին ես։ Կ'աղաղակեմ, իմ Աստուած, օգնես քո ժողովուրդին։ Թող ամէն սատանայի սուտ խայտառակուի այսօր քո ժողովուրդին ականջներէն։ Թող այսօր ամէն սուտ դժոխքէն ելած, որ կ'ըսէ Աստուած քեզի մինակ ձգեր է եւ Աստուած քո թշնամին է, թող այսօր խայտառակուի, իմ Արքայ։ Թող ամէն այդ սուտերը խայտառակուին ամէն մէկ քո ժողովուրդի աչքին առջեւէն, ամէն մէկ քո զաւակին ականջէն թող այսօր խայտառակուի։ Թող որ այսօր քո ձայնը աւելի բարձր ըլլայ, քան սատանայի սուտերը, Հայր։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, Տէր, թող հիմա խայտառակես, խայտառակես, խայտառակես այն ձայները, այն սուտերը, որ քու զաւակներուն ականջին, քո զաւակներու սրտի մէջ է, որոնք կ'աղաղակեն եւ կ'ըսեն. «Դու մինակ ես, դու անարգուած ես, դու նետուած ես»։ Թող լռեն այդ ձայները, թող պապանձուին այդ ձայները, որովհետեւ մեր Աստուած մեր կողքն է յաւիտեանս յաւիտենից։ Որովհետեւ մեր Աստուած մեզի հակառակ չէ։ Տէր, դու մեզի հակառակ չես, այլ մեր հետն ես, մեր կողքն ես։ Ձեռքերդ համբուրեմ, ձեռքերդ համբուրենք, մեր Աստուած, որ այն ձեռքերը մեզի կը բարձրացնէ, որ այն ձեռքերը մեզի կը զօրացնէ, որ այն ձեռքերը մեզի փաթթուկ կ'ընէ, որ այն ձեռքերը մեզի կը սիրէ, որ այն ձեռքերը մեր արցունքները կը սրբէ։ Շնորհակալ ենք, որ այսպիսի Աստուած ունինք։ Շնորհակալ ենք, Տէր, օգնէ, որ մինչեւ վերջ երթանք։ Մինչեւ վերջ երթանք։ Թէեւ իյնանք, բայց ետ կանգնինք, Հայր։ Չհեռանանք քեզմէ։ Չհեռանանք քեզմէ։ Կ'աղաղակենք։ Հիմա թափես օծութիւնդ մեր վրայ։ Ամէն մէկ անձի վրայ հիմա թափես այն օծութիւնը, որ ինքը պէտք ունի։ Այն պատերազմին համար, որ ինքը պիտի պատերազմի, եւ ինքը այն օծութեան պէտք ունի, Հայր, հիմա թափես։ Օ, հալելույա։ Դնես այն օծութիւնը մեր վրայ, եւ մենք յաղթանակէ յաղթանակ, փառքէ փառք երթանք։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, Տէր։ Հալելույա։ Հալելույա։ Դու մեզի հակառակ չես, մեր հետն ես։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Առաջնորդես եւ գոհանանք ամէն ատեն։ Ամէն ատեն գոհանանք քեզմէ։ Գոհանանք եւ մեծարենք քեզի, Տէր։ Երբեք չի մեծարենք դժուարութիւններուն, երբեք չի մեծարենք իրավիճակներուն։ Մեծարենք քեզի եւ ըսենք. «Տէր, կը գոհանանք, որ դուն կաս մեր կեանքին մէջ»։ Օ, հալելույա։ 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 աղաղակենք, Տէր, ոչ թէ մէկ անգամ, ոչ թէ մի քանի անգամ, ամէն ատեն, ամէն իրավիճակի մենք գոհանանք, մենք փառաբանենք քեզի։ Քո բարութիւնը յիշելով մենք կանգնինք։ Ալէլուիա։ Հայր, օգնէ, որ ամէն ատեն, ամէն անգամ, հակառակ դժուարութիւններու զօրութեան, Տէր, մենք կանգնինք, գոհանանք, հաւատանք, դիմանանք մինչեւ վերջ։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, իմ արքայ, քու սէրը յիշելով մինչեւ վերջ երթանք։ Տէր, պատերազմը որչափ սաստկանայ, դժուարութիւնները որչափ ծանրանան, քո մխիթարութիւնը մեր հետ ըլլայ։ Եւ մինչեւ վերջ երթանք, Հայր։ Թէեւ իյնանք եւ պիտի ելլենք։ Ով իմ թշնամիս, մի ցնծար եւ մի ուրախանար, թէեւ իյնամ, բայց ետ պիտի ելլեմ։ Թող խաւարը ակռաները կրճտէ, որովհետեւ Աստուծոյ ժողովուրդը թէեւ իյնան, բայց ետ կ'ելլեն, որովհետեւ իրենց Աստուած մահին յաղթող Աստուած է։ Ալէլուիա։ Սիրելիս, թէեւ իյնաս, պիտի ելլես։ Թէեւ կարծես, որ վերջը եկեր է, բայց վերջը չէ եկած։ Քու թշնամիդ այդ իրավիճակներուդ առջեւ ըսէ, ով իրավիճակ, ով թշնամի, թէեւ իյնամ, բայց պիտի ելլեմ։ Յաղթանակը եւ պատերազմը չէ վերջացած, եթէ ես յաղթող չեմ։ Պատերազմը չէ վերջացած, սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, պատերազմը չէ վերջացած, եթէ դուն յաղթող չես։ Կ'իյնաս ընթացքին, կը վիրաւորուիս, կը հիասթափուիս, կը յուսահատիս, արցունքով կը լեցուի։ Միայն աչքերդ չէ, սիրտդ արցունքով կը լեցուի, սիրտդ ցաւերով կը լեցուին։ Կը կարծես վերջն է, կը կարծես մահն է, կը կարծես Աստուծոյ խոստումները սուտ են, կը կարծես, որ Աստուած խոստացաւ, բայց ապարդիւն է, կը կարծես սատանան ճիշդ ելաւ, բայց Աստուած ոչ, բայց վերջը վերջոյ ճշմարտութիւնը կ'ըլլայ, որ Աստուած կը յաղթէ կեանքիդ մէջ, որովհետեւ ինքը արդէն յաղթող է, բայց երբ որ դուն առիթը տաս, իր յաղթութիւնը կու գայ կեանքիդ մէջ։ Թէեւ իյնաս, թէեւ պարտուիս, ետ պիտի ելլես, որովհետեւ Աստուած հետդ է։ Թէեւ իյնաս, թէեւ պարտուիս շրջան մը, բայց ետ պիտի ելլես, որովհետեւ Աստուած քեզի դէմ չէ, այլ Աստուած քու կողքդ է։ Ալէլուիա։ Մենք մեզի սիրող Աստուած ունենք։ Բարի է Աստուած, մենք իրեն կը յուսանք։ Երանի այն մարդուն, որ Տիրոջ կը յուսայ եւ Տիրոջ կ'ապաւինի։ Մի վախնար Աստուծոյ յուսալէն։ Մի վախնար Աստուծոյ վստահիլէն։ Մի վախնար Աստուծոյ ծրագիրէն։ Մի վախնար դժուարութիւններու առջեւ։ Յուսա, Տէրը բարի է։ Բարի է Աստուած, բարի է պապադ, մէջը չարութիւն չունի, մէջը գէշութիւն չունի, մէջը քեզի ցաւցնելիք կէտ չունի։ Ինքը այդ դժուարութիւնները քեզի համար բարիի կը դարձնէ։ Այն մարտահրաւէրները քեզի համար քու օգուտիդ կը դարձնէ։ Ինքը այնպէս բարի պապա է, ինքը այնպէս բարի է, ինքը այնպէս իրական է, ինքը աւելի իրական է, քան բոլոր դժուարութիւնները, ինքը աւելի իրական է, քան բոլոր ցաւերդ, ինքը աւելի բարի է, քան ամէն բարի մարդ, որ քու կեանքիդ մէջ կայ, իրեն նմանը չի կայ։ Վայելէ իր ներկայութիւնը, իմ հաճիս, վայելէ իր հայրութիւնն ու բարիութիւնը։ Ինքը բարի է, վստահիր իրեն։ Ինքը բարի հայր է։ Ինքը քու ետեւէդ վազող բարի հայր է։ Օ, ալէլուիա։ Ինքը պապա է։ Ինքը Աստուած է։ Ինքը այնպէս հայր է, որ իր աստուածութիւնը կ'ընէ քու կեանքիդ մէջ։ Յիշէ, որ քու հայրը Աստուած է, այսինքն քու հօր ձեռքէն ամէն ինչ կու գայ։ Այսինքն քու հօր կարողութիւնը անսահման է։ Բարի է Աստուած։ Բարի է։ Դժուարութիւններուն առջեւ երբ որ կանգնիս, մի վախնար։ Յիշէ, որ քու հայրը բարի է եւ այն դժուարութիւնները մոմի պէս կը հալեցնէ։ օգտիդ համար կ'ընէ։ Բժշկելու համար կ'ընէ, ոչ թէ վիրաւորելու։ Սատանան եթէ քու առջեւ բերաւ դժուարութիւններ, որ քեզի սպառէ, բայց Աստուած իր խօսքով կ'ըսէ. «Ամէն վատ բան, ամէն չար բան Աստուած բարիի կը դարձնէ անոր, որ իրեն կը սիրէ»։ Եթէ Հօր կը սիրես, Աստուած ամէն դժուարութիւններդ, ամէն մարտահրաւէրներդ, ամէն փորձութիւններդ բարիի կը դարձնէ քեզի համար։ Եւ դուն փառքով եւ պատիւով կ'անցնիս այդ ընթացքը։ Ոչ թէ մահով, ոչ թէ ամօթով, այլ փառքով եւ պատիւով։ Ամէն։ Փառքի եւ պատիւի Աստուած ունինք։ Ծափէ իրեն ամէն սրտովդ։